Ilan taon ka na? Todo, ayos na, todo. Push, todo. Yan na. Very good, very good, very good, very good. Alam mo sa ipuntunan, follow up, strong, push. Puwersa. Sige, malikot, sige. Lipid ulit! Tagilid yung pet mo. Straight mo. Angat mo. Okay. Tingnan. Yan na. Okay, todo. Todo, ikaw. Yan na. Very good, very good. Very good, very good. Yan na, ilabas mo na. Ang galing. Push. Sige, diretso. Very good. Sige, very good. Kalbo, kalbo to, kalbo. Oh, kalbo. Kaya lang. Yan na. Sige, Todo. diretso, Huwag mo nang diretso. bibitawan. 1, 2, 3, push. Very Oh, good. kaya mo naman. Kahit walang tulog. Sige. Very good, kaya. Sige. Relax muna. Sige. Sige, ito na yung pinakamasakit. Palabas na. Mahal, malapit na. Konti na lang. Nakikita ko na. Very good, very good. Galing. Galing mo concentrate. Isa pa. Isa pa. Okay? Ang galing. O, Sige. Kalbo Sige, nga. Albo. Sige, sige. Very good, Sige, very isa pa, good. mahal. Bigyan mo ko na. Isa na lang. Isa Isa na na lang. lang, mahal. Sige. Oo. Kalahat. Sige. Labasan mo. Sige. Lumalabas na. Sige. Isa pa. One, Konti na lang. Get our head. konti-konti. Konti na lang, mahal. Konti na lang. First time Isa mo pa. yung Italiano. Isa yan. British American. Sige. Oh, okay na. Relaxin muna. Relax May muna. Bulgarian din Parang pala laki. kami. Oh, di ba? International.